Tsawrhaq tiq ghaq nar, aqbur maqni laer kur mae lawr. Aqyawf yaerdawq kawqnymr yaerbof jawr jir-awr, yaerdawq kawqnymr jawr nae gar mr jawr jawr geuf-eu aqbur tiq ghaq pyeuf mae. Dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar maqli laer kur ma. Ngar iqnan iqbax pyaeq-euq garkawv nae sarkir kamq lar ma lawr. Ngar daefle ngae nae ngaq pyaeq-eu yawqjir nar Kalizaq mae. Ngaqda ngaqma khawfni Kalizaq geufluf mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur mirnae teunav nar maqsiq duq-aq siq. Kar nar, ngaq pyaeq yawqjir nar dzeurlaf ngae teunav nar maqlur ma lawr. Ngar aryiq diq saqlaq mirnae maqsiq, ngaqda ngaqma mirnae janrnaeq ngae, aermawf jeq nar beu ngaqda ngaqma mirnae daefnaeq ngae maqngeur nar, diqnaeq ngae maqngeur nar, kharngeur jeq janrnaeq ngae, ngar aryiq saqlaq mirnae ngar yamawr jeq dzaeq-eu beu lawr. Ngar tawvlawr ghae-eu yamawr ngae ngaq mirnae nuima ngaqda mirnae maqtaq coer nya dzeurlaf mae lawr. Nuima paer, nuima baw, nuima nar jeq jav ngaq ngaqda gharduq lawr. Kar nar ngar heulof-aer yawmyaq khof saq-euq. Kar nar ngar mawsaq jawrjir nae ngaqda khawfni heugar mirnae ABS saq jawrjir-aq, เป็นปีเดียวกัน lawr. Kar nar ngaqda ABS saq jawrjir nar irkanr uiq-ir nae saqlaq geuf-ir-aq, geuf-ir nar, ngar gar mirnae Jarlif jawrlar-iq, Jarlif jawrlar sawq nar, saqdaq deuq maqaer, lurpir deuq maqaer, ngamaf-eu cawq deuq maqaer, aqyawfmaf gaq nar aqyawfmaf mrdov lef sardov lef daeqlaf le. Kar nar ngaq mirnae tiq haeq naqler nae janq-ir nya. Aqjeq mirnae nar, ngar teulof-aer ghae-eu tsawrhaq nae ngaq mirnae gaq-eu jeq aqjox-aer yamr, aqjox-aer yamr dovle, aqjox-aer yasar dovle-a laer ngar maqmawr haw mirnae lawr. Dzeurlaf ngae ngaqda ngaqma khawfni ngaq mirnae tov-aer maqdzanr naeqlaf haw mirnae ngaq mirnae zanqler nya. Teunav nar laer maqha geuf nya lar maqngeur nya aer khawfni, yawqha maqdzanr nya mirnae lawr, aqcawq mirnae maqdzanr naeq nya mirnae, saqdawr lur tiqpav dawr-ir mya. Aerkhawfni, teulof ghae ghae-aer tiqkhof nyiq khof laer jawrlaf ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq mirnae jeq laer maeqnaeq laf nga laer nar, Miqyaer ngaq mirnae gaqnaeq laf-awr nae, ngaq mirnae mrdov lef sardov lef-eu jeq khoer bisiq nya naeqlaf. Kar nar, ngar mirnan nan irkanr uiq-ir nae mirnan ghoflar ngae, ngaqda lofkeuv kar nae ngar narhaq pawq jeq, jeq nar ngar sarkir-eu jeq, laer sarkir-eu jeq kamq paq nga laer noeqnoeq ghoflar-iq. Kar nar ngar lofkeuv tiqjawr lar ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq mirnae jarlif ardeuv tiqdeuv bifnaeq laf. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32 jeq laer taq nga nar, Kali-eu lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, nuinanq nuiyu anr lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq laer dov aernaeq laf. Kar nar ngar teudeuq yagaq-awr nae yanoeq lar ngae tiqjawr, Miqyaer teu ngar aqyawf mirnae maqsiq nya ngae, Miqyaer ngar aqyawf mirnae maqgaq ngae, ngar aqyawf mirnae maqsiq nya ngae keuvni Miqyaer ngaq mirnae gaq-awr nae ngaq mirnae iqbax pyaeqnaeq laf nga laer ngar byacaevni siqduq nya lar-euq. Kar nar ngar aqjeq laer noeq noeq taef ma, noeq noeq aqjeq laer noeq nga nar, laer ngar ngaqda mirnae iqbax maqpyaeq nya siq laer, ngar ngaqda mirnae iqbax yapyaeq naeq nga laer ngar teu noeq noeq-eu lar-euq. Aerkhawfni noeq noeq laf nya.